Marsadani roha mahita muse sadarion lo memuji Tuhatta di minggu pa 15 dung Trinitatis. Atong sian nasa roha dohot hapor seaon tapasangap matuhani tapuji maibana mahite edde pujian songon topik ni minggutta sadarion hadaulaton mardongan sabam ni roha. Tapuji matuhatta marhite buku edde nomor tolu ayat 1 ayat tolu. Puji Jahoba ale tondiku. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tuno palangit dohot tanuon. Amen. Ise do na jadi nakok tu dolo ni Jahoba, jala ise do na jadi jongjong di hajonjongan ni habadion nai, halak partangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata,
asima roham di hami, ay dang tarbain hami mambahen manang aha molosoho dongan nami. Dibaheni, say lehon madihami roha banua gidjang, asa tahu hami manimbangi dohot mangulahon lomo ni roham. Say dongani mahami, asa mian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma Tuhatta, marhite buku edde nomor 437 ayat sada tambah tulu, dina humolso rohaki. Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di patik pasapuluhon dohot lapatanna. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni doganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia do lapatan ni oddo ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo marakal mangarawai ugasan ni dongan jolma, dohot ugasan tinadikon ni apuna. Siurupatta dona sida mangaramoti nasa ugasanna. Akup ni dang jadi bola-bola otta pardihutan ni dongan jolma manang naposo nape. Siapoan dona sida jala sidas dason mandapotton ulaon nahian. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulaon nahumbar tu patiknai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulaon nahumbar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhatta maredde mahita sia buku ede nomor 162 ayat sada tambah tolu, o debata masai balga.
tatopoti madosatta tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, para si roha jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesa masude dosa nami. Dangadong nahu pangasaon hami dukon asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinophop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tuhasesan ni dosatta. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsaiho au marhitesian akka dosam. Jala nunga dilojaiho au marhitesian akka hajatonmu. Au tutu au sadiri manelese yaka pangalausim ala ni hadiriokku. Jala dang be hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na gijang. Amin. Tapuji mantuhata marhite kor agape diuduti kor letare.
Tapuji ma Tuhatta marhite buku Ede nomor 755 ayat 1 ayat 2. Haposan ho Tuhan. Tatangihon mahata ni debata nagabi epistel di minggu sadarion tersurat di Pasalmen 146 ayat 1 ayat 10 tajahama margatisorin. Haleluya ale tondiku puji ma Jehovah. Unang marhaposan hamu tuak ka pangarajai tu anak ni jolma na saupeop panupahion di bagasan ibana. Martua mamanang ise na mambahin debata ni si Jacob pangurupina marpakirimon ibana di Jehovah debatana. Si patikos uhun tu akka na nirupa, si lehon si panganon tu akka na male, Jehovah makarhari akka na tarate. Jehovah mangaramuti halak na buruk, ibana margogoyhon akka na sopot somarama somarina, dohon akka na babalu, jala dipalipe iyang godalan ni akka parjahat. Ido sahatna
martua doakan na tumangihon hata nilibata jala na upeopsa. Amen. Tapuji ma tuhata marhite kor ina parari kamis. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 738a ayat sada tambah tulu lam jonok rohaki.
taha tidakon maha porseaon tai songon nahina tidakon idongata sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama parkogona suatu dosan natunopa langit do tanah au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian tondi porbadia adorang sua bubuha ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinat silang na tua tuban wa turu dumitano na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo ulah hundul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pai mula sogo tu tanaon manguhumi alak na manghulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sadahuria na badia huria halak kita nakkan na badia dohot dia sesani dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu di sogot daging halak na mate dohot dia nguluan na sudah. Amin. Ta puji matuhata marhite kor amasion.
tatangihon matiting ni huriatta di bagasan minggu sadarion. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus, sadarion tatangihon ma titing ni huriata di bagasan mingguon, ima minggu 25 September 2022. Na perjolo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima digoari minggu 15 dung Trinitatis doho topik hadaulaton mardongan sabam ni roha. Paduahon pelean khusus di hari sadarion minggu 25 September 2022 papungu pelean khusus dohita tuha perluon ulang tahun huria, pesta gotilon, pesta natal do tahun baru HKBP Bonang Indah na dipasahat marhite amplop khusus nanang pinarade ni huria jala dipasahat tu bagas ni kotak pelean paduahon. Di parminggonon manogot arian dohot botari panitia ulang tahun huria, pesta gotilon, pesta natal dohot tahun baru neneng pasahaton panuturion tu pesta gotilon di ujung ni titing. Patuluhon ruas nataba mamuka di hari sadarion minggu 25 September 2022 gabe ruas ni huriat tama ima keluarga Redonop Marsetio Tapubolon Arni Martini Boru Hasibuan doho tolu danak nasida Rosian ruas HKBP Indrapura Kota Resort Indrapura Distrik Sapulopat Tebing Tinggi Deli sonari nasida maringanan di Perumda Sana Indah Blok TA Saplopat nomor 10 RT 08 RW 02 Sada Bonang masuk Wik Nazaret tatangnya kon manasida asagabe ruas nama ngolu di huriat tahun tu keluarga Amang Redonop Marsetio Tapubolon Arni Martini Boru Hasibuan asa jongjong mahamu di inganan muna. Selamat datang madihamu keluarga di pasu-pasu Tuhatta ma parsauran ni huria HKBP Bonang Indah marsangak matuhatta kudul mahamu. Paupaton padidion nabadia khusus di hari Minggu sadarion 25 September 2022 di parmingguan arian di patupa huriat tedo padidion nabadia khusus tu sahala danak boru. Palimahon rapot panitia tahun kesehatian Saresot HKBP Bonang Indah di hari Minggu sadarion 25 September 2022 dung sipul parmingguan botari di patupa huriat tado rapot panitia tahun kesehatian Saresot HKBP Bonang Indah sinosohon tusude panitia ni huriata asaradema mandohoti ulauni. Paunopon sermon parhalado Saresot Bonang Indah di hari Selasa 27 September 2022 masuk pukul 20 WIB maringanan di HKBP Pos Pelayanan Cirarap di Patupado sermon parhalado Saresot Bonang Indah. Papituhon PHD Seksi Lansia di hari Rabu 20 September 2022 masuk pukul 10 WIB di Patupa PHD Seksi Lansia mangna ruas nanaung marumur ono 10 tahun tugijang sinosohon tusude lansia nururiata asariama mandohoti ulauni titingon ma nagabe undangan resmi tusude horong ni lansia pawaluhon pertanyaan WIB di hari Rabu 20 September 2022 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriat Tado Pertangyangan WIB na perjolo WIB Judea di bagasan keluarga
hari tonga borusiahan na maringanan di Perum Dasana Indah Blok SM Sia nomor 5 Bonang. Paduahon Wik Bethlehem di Bagasni keluarga J Manurung Borusi Tumeang na maringanan di Perum Legok Indah Blok 08 nomor Sia RT 03 RW 10 Legok Tangerang. Patuluhon Wik Eprata di Bagasni keluarga RH Manik Sihotang Boru Samosir na maringanan di Perum Medang Lestari Jalan Lestari Elok Opat Blok D2 E10 Medang Tangerang. Dipangido tu sude ruas ni uriata terlubobi na adong diwik na be asa riama mandohoti pertangiangani. Pasiahon perlombaan ulaon tahun kesehatian saresot HKBP Bonang Indah. Di hari Sabtu sada Oktober 2022 maringanan di HKBP Pospet Pelayanan Cirarap di Patupama pertangiangan catur sian horong ama cerdas cermat Alkitab sian horong sekolah minggu dohot pra remaja cerdas cermat Alkitab sian horong ina perlombaan komunikata sian horong remaja dohot naposobul. 10 informasi pesta gotilon. Marpardomuan tu pelaksanaan pesta gotilon nanang di Patupa ni Huriata di hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 pinabotohan tu sude ruas ima a di hari Minggu 2 Oktober 2022 di Patupa Huriata do sahali parmingguon sekolah minggu parmingguon pra remaja parmingguon manogot Arian dot botari di Pasada masuk pukul 8 WIB dung sidung parminggun di udutima acara pesta gotilon. B. Parsiajaran parguru malua masohot majo jala masuk muse di hari Minggu sia Oktober 2022 songon nasomal. C. Sinoson tu sude ruas asa mamboan ulos nabe. D. Di acara perayaan ulang tahun Huria naing pasahaton kenang-kenangan ima ulos tanda holong tu ruas nanaung marumur 70 tahun tu ginjang. E. Ganup wik mamboan siluan nanaung ditotuhon. F. Dung sipul parmingguon di Patupama makan siang bersama. Sinosohon tu sude ruas ni Huriata asaradema manupahi ulauni. 10 sada pelean parhepengon dohot torop ni ruas narot permingguan nong salku boi mata jaha di fal nanaung di pasahat Huria marhite WA grup WA keluarga manang pribadi. 12 selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat panjang umur golas ni rohama di sude ruas ni Huriata na marulang tahun hatu tubuh dot marulang tahun hot ripe sian tanggal 10 sia sahat 25 September 2022 hatani tuhata si peotokta ima natar surat di sadat Timotius 4 ayat 12 unang mahu rohani halak mi deho sial haposoon mi alai gabitiruan ni akan aporsea maho di pakatayon di parange di holong ni roha di haporseaon nang di hatomanon aka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh dot marulang tahun hotripe boy mata jaha di pal nanang pinasaha ni Huriata marhite WA grup manang WA keluarga mangna pribadi. Songonima titing ni Huriata di bagasan mingguon debatama mamasu-masu hita.
Shalom. Oras marita sa luna. Parjolo sali, madok malate tuwa mang patita, nang songsoni para lalo nami, na mga liya partikian, kami panitia madok hata sautik. Iso jong-jong songon perwakila siya panitia, napasaton, nakim memang ay pasabe milali warta. Alay, di tanggal 2 di Pesta Gotilon, asarap priya may tamang saluhupna, ruas niya gabi po orang Indaon, lao mga dopi, ulaon Pesta Gotilon ni. Alana marlas ni Ruari taisi, naung pinasa ni Tuhat ka di ita haipason, buhita lewat satu sadarion, mamulus akka sorry mago si 2 tahun 3 tahun nang lewat. Amang inang harap doron nami sudah hita ruas ni hakai barang Indaon dohot mangulaon di ulau ni jala salup nama hita manupahi ulau ni ipangidoro nami ala manotor ro hita salup na disi salup nama hita mabuan hadi-hadi nabi ulus na peduahon amang inang ala na ulang tahun do Garijata di tanggal 2 50 tahun naki nga di pasat sian warta na 70 tahun madabot ulus jadi kami siap panitia nang sosoni lo perhalado pasat to nami non cendramata tu amanami akka pemrakarsa ni huriat tahun dapat 2 tahun pasat to nami tong cendramata non tu amanami ima situa na berjulu na mamuhay garjat tahun. Tabanan nom musim ima tu ama nami na tua nami na 70 tahun tu bijang. Jalani amang rap ria mahita saluhna di pesta tadi tanggal 2. Posro ang namang dangarong sitebate-bate ano disi. Marlas di rawari ita. Tung perong artis sunang gay may biraw itebakan no nao. Dangamang ita marlas di rawaro. Lamar las diruaro ita tanggal 2. Unang ano gabi bagiro alani artisi. Jadi sanguni sautik hata siya kay panitia tuwata ma nama dongan ita. Malate ma. Neng begiot tama barita nauli na pinatolhas ni naposona tapasahat mapeliata na umuli tu debata tapuji matuhatta marite buku edde nomor 826 ayat 1 ayat 3 gohi au Tuhan. Di mau Tuhan pergi tempatan
Dame ni bata na sumurung siyan saluhut na roha, ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Barita na uli bohal ni Partodion, nanaing si Piopota apala di Minggu Sadarion, di Minggu 25 September 2022, Oma minggu na parpudi di hita nalaong manalpuhon September to Oktober. Alani ima tau kakma buku bibelta hatan di bata namanirai persaurat tadi bagasa tikion uma surat na parjulu na tinongos ni Apostel Paulus tu si Timoteus ima di sala Timoteus bidu onom mamukasan ayat onom sahatu ayat na pasiyahon. Pucakahom ma tapai uti ma di bagasar rohata. Uli ni rohana sabam. Pangomoan godang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam ni roha. Edang adong tabuan tuhas yang anon. Jaladang terbuan hita agia ahla horuar. Alai molo adong dihita si panganon doho parabiton tahasabab puma. Ya akka nanaing gabe mamora madabu do tu bagasan pangucunan dohot sabil dohot tulan hahisapon hautoon akka namangago namak kalongot non jolmai tu bagasan jea dohot hamagoan ima sahat ni hatani tuhatta horas madihita saluhutna terlumubi hata perhorasama pasahaton nami tu hamuna keluarga ima nama buat danak tu padidion nabadiai tu hamuna keluarga terlumubi tu opungna jala ido pangi dua takas di sermon ala tongot tutu opung ni danakon rap di tano perserahanon tutu denggado loro opung na las disima tong akalas ni rohaya tenang selamat datang ma di hamuna keluarga soalnya katamue bulutung adong naron wae dia kaulolas ni rohaon oma hagabibi bonang indah inang tung mace uli bagak songo guarnai bonang indah las marohani inang dinaong ano tapasahat pahupu yanakon tu padidion nabadiai las akka burunauli mai ditonga-tonga ni akka perdalanan atu macai dau tu akati kinabangi hut ilong maka gejang ni umur tunatolasna tuopungna nang dohok mahita saluhukna horas marihita saluhukna Kurian itu hatta na hinaholongan di bagasan goarni tu hatta Yesus Kristus. Adong dosa dapat dohan na bakol hata honon ni jolma ima hata cukup. Hataon hata cukup bakol hata honon dada ala saya mangadopi hahuranga jolmai daun. Balik satahe bodohonon ala ni bobonosan ma na malubihu jala olo membanding-bandingkan diri tu halak na asing hape uju lobi ape ibana tong do merasa hahurangan ujungna terus ma ibana bapunguhon akan naik si bapungon nai gudang-gudang sapi dok ma di hata-batak tay dang di boto sabban dang di boto aria do borngin dang nikmati ngului ala say lalap kurang papungungon akka nanaing si papungungon ne hurian itu hatta di parnguluonon si adong do halak na umora apasti noni si adong do halak na sangat si adong halak na pistar jala saya dong do halak namar talenta itu sudah alamnya adong dan lebih sukses jala
ditadda torop hala ibana. Lagi nuai ngate zaman ni Facebookon budak hatop halak viral di hauto onna, viral di hajago onna, viral tembak menembak. Dok sude boy dicoba dirupani mabain poster nado akana asing membandingkan non ibain memang benar-benar viral dia bitorok di goto halak ibana di tonga-tonga di Portibio. Anggo somardongan sabab ni roha maka sabab posilolehon di bata di ngolu nagabe terjebak dojol mai di ketidakpuasan. Dang holat di si alai bodoh terjebak madabu tulateni roha. Cukup manang maka sabab pon ima soal kepuasan hati dosa sitong ne. Jalaholan akan natutu marhadaulator do natuk maka tidak koni. Anggo marhadaulator ni roha do nang mampu noni do honota berkesaksian maka tidak koni. Salalak do rupani kurang. Asa do honota maka sabab pon salugut silolehon debata di nguluon amanginang ido sada siang godang parbue ni ngolu ni hadaulaton ni holan halat na tutumar hadaulaton do na mampu marnida mamereng dan hola marnida mamereng alai madai akasilolehon ni debata di ngoluna jala maka tidakon na toktong do tuhani pasikopon akan arikot di ngoluna. Saya toktong di hari koton jala di hati dakon sudina di ngulunai nasihat dia batal. Alani nang berengotan no satrupogol lebih bagas asa marsiajar kita maka sabab penguluta jala totong satia di bagasan pangajarion ni hatani dia batal. Atong ahadu hadaulato. Unang gajang tutuan no trupukon satu nasidung tong gabe mirdong tahilala ahadu hadaulato. Bolo di topik minggu tengah jelas di wartai nanti ibadah disertai rasa cukup. Hadaulaton mardongan samiro. Asa dohonot tama hadaulatoni sama dengan namar lapatan molo nadenggat di joloni debata parsobauta ibadah nauli nahobartulo moni rohana imaka hadaulaton. Alani dihakam hadaulaton nanidok naidok kaamanginang di bagasa trupukol naidok na di Rom 12 ayat sade. Hadaulatoni dihakam di hatani debata di Rom 12 ayat sade hujakahon sononi dok disi. Sai wahapoi mahamuna ale akadongan marhite-hite asini rohan debata. Pasahat hamuma daging muna gabid pelean na mangulu nabadia nani halomohon ni debata ima hadaulaton ni namarroha ibadah yang sejati ninna di bahasa di perkataan ni Indonesia. Na paduahon di hakamido na idok na tong di Jakobus sada ayat 27. Asa taboto tutu hadaulaton. Jakobus sada 27 tidak sonon. Odo hadaulaton nayas jalan nasomar lidang di rohani debata ama madulo akka nasomarama nasomarina dohot akka namabalu di haporsuhon nasida uhut mangaramoti diri nabi maralohon portibion unang marlidang. Ima ada dua turpuki ayati nani hakam ni hata hadaulatoni. Alani takas makanguluhon asini rohani debata. Ini nata bereng dison. Takas makanguluhon asini rohani debata di bagasan Kristus di bagasan moluna si ganupari. Jalamar hite-hite ido ikkomar parpuema ngoluna nani gohan nani pargoguan ni tod di parbadia. Mangaramoti dirina do saluhutna dagingna unang marlidang di tonga-tongani portibion. Huriana hinaholongan ima hadaulaton. Hadaulaton nasongoni ikomar parpue mai. Adong hasilna. Ikomar parpue mai parbehon ngolu nasongonai do ni bata di ayat pabitu hodo ayat awalu nakin natajahay di hawaka amangna.
Pabawa bolo akka halak namar hadaulato songon anak di debata hita iko cupang maperbuni hadaulato ni. Manang bo hape tadok rupani tapalemes-lemes ngulut tawon. Saya songon nalabok hita makatai hape dang cupang hadaulaton di boto debata doi. Hita nang mabotekan songon dehibat songon tabul nan parekelinatai alai songon nasi ngatein na ipo to di batadui na songon dia berupani tabay gayat ta style ta tapalemes-lemes rupani mulut taon songon nalabok kita makatai hape dang jupang hadaulaton di sini ipo to di batadui dang taruli pangumoa kita dia kara songon ingot nungatung macai uli ngolu ni namar hadaulatoni alai didok hadaulaton mardongan sabam niroha hadaulaton mardongan sabam niroha asadang cukup si daulat alai iko mardongan dodo si sabam ima kata kuncinya iya tertakas taboto kan dang holan cukup si daulat alai kodo mardongan sabam niroha alanido ahadu lapatani hasabamon hasabamon di bahasa Indonesia disok rasa cukup kata kasate hasabamon di bahasa Indonesia dok rasa cukup tahilala cukup na adomi menegai persoalan di kita oddo rohani na maul di ngulut tau na kaamanginang sai holan na kurang dok saya na holan kurang terus saya songol di Baturus mau songol na manginum air ni laut saya nak kena tua-tua songol na minum teh manis sudah teh saya mau sudah terus dan holan rasa puas alai sopu pakilalaan dina adongi songol ni dongolu nasabam didok molonunga adong si panganon didok nak di bagasar tupugi para biton sabama di hasabapom ma molonunga songoni gabi adong mahalat nama dok nama nukut di hamaka amanginang molonunga adong halat na songoni nunga boy modong-modong dang adong didok di bagasar tupugi rasa modong-modong ai sabam dang gabil silosoki dada gabi modom-modom ai halak patak dang di halo mohon halo sohor bitter didok do bulang nalasok si kurba ulu do harwahun da bularong yang nakonna nalasok itori isi bak dorbani itu si kurba ulu do harwaho terlahu jatuh jabuan si bereko kanu ngamu nak pedang di halo mohon halak patak ima nahuma laput do na huma rojor alai ringkas do halak batak ido na ido ni halak batak na huma laput tata idahanna na huma rojol mabola hudonna ala hudut taru pada saat ini langsung aja nang betongahan lama liting-liting dong kan bui lempar honang golot tong ido zaman ni ido sare dok na huma laput tata idahanna na huma rojol mabola hudonna ala hudut tang alai ringgas unang holan na molong-molong numoy ma unang gabi apalagi nung gabi halak bata Kristen kasado itatusi mulo nung gabi halak bata Kristen totu ikokun hubuk kunoto mau tupoda onom ayat 10 sada poda onom ayat 10 sada tajahajo amanginang takas ahado ditusi ya poda onom ayat 10 sada 2, 3, ya. Salanay. Iya, mulai ate. Sanita berin di hamok kaawangin ang hauto do halosohon, dosa do halosohon. Umalo do di si porhis sian nalosok sia sigurba sadok neng dohona iko pakiota matikion sadengga dengganna alai sadia di lohon debata sabar
sabam hitong-hitongan na songol dia pe di pasahat di bata tu. Napa dua orang gabi adong mahalat na manukun na subuh du halak Kristen mamora. Iya, boy. Ipe dang adong didot di bagas trupukon. Na subuh nakiswara na tabi. Mulut aja di buku Bibelon, udang do na poso ni di batana porsia mamora. Tak pula siya tahu tamanang dia di buku Nabadion. Alai gudang do akan na poso ni di bata na porsia na mamora. Ikon ingotot ta do song na do ni di bata tu Raja Salomo. Aha dipanggil do roham sianau. Patas ni roha. Asa huboto manirang nadengkan sian naroha. Ala patas ni roh halo dipangidoho, dang dipangidoho gajang di umur, dang dipangidoho hamoraon, dang dipangidoho hosani musum. Alani lehonok kumatuho napi dangidom patas ni roha. Alai dang holani, ala songoni pangiduamu ninda tuhata. Tu Raja Salomo. Lehonok kudoto hamoraon dot hamuliau. Jalan memang dipasahat do tu Raja Salomo. Hatan di patadoi jala Jepang do di bagasan ngulungi Raja Salomo di hamwa ka amanginang lapatanna dang nasubui mamora. Dang nasubui mamora alai ikon sahat do hita tu hamorao na songotia ko sahat mahita tunai dokna di poda 10 ayat 22 tong mata buka jo ala di sini nakin terpugi poda 10 ayat 22. Sudi mahita mabukai. Bulu mamora do hita pasti terdabuk di. Ale bulu songoda somorado malu daputi. Poda 10 ayat 22. Terdabuk do kan? Berarti mamora do hita sudi. Amin. Salena hita jo majahaon 3 ya. Pasu-pasu ni Jehovah do mabai mamora jaladang mardongan hangaluton di bait. Berkat Tuhanlah yang menjadikan kaya, susah payah tidak akan menambahinya. Mamora alani pasu-pasu ni di bata. Ido na di bagasa trupon unang alana na yang mamora. Ido nak di bagasa trupu hido. Unang alani na yang mamora jangan karena ingin kaya. Unang alani keinginan, unang alani hakiot, alai pasu-pasuni di batama. Alani mah hudok tu kita luaeng naro di bagas joro ona ka amanginang. Unang pangido na pinak hagiok mutu di bata. Alai pangido mah nani haperuhono mutu di bata. Mintalah, jangan minta yang engkau inginkan kepada Tuhan, tapi mintalah apa yang Anda butuhkan. Jelas dia teh. Tang nata para hagiot, ale memang na perlu mata bangi dutu di bata. Ulang hagiot. Dia pangomo godang do molo taru di hita. Si lehon parto dio se de bata ka amanginang totu. Pangomo godang di. Nina di hawa ka amang nang ditik kinasalku mulu padita dang merpajak di Amerika. Ala sumar pajak padita di Amerika tubuh maruhani pamareta setempat di bereng dasida ay songon na dengar-dengar dungulunya kapadito. Tabay mamar pajak di bereng atong songon na bahedo perpakian na inatana pe songon nabahe mulu marpesta seudengka do sina marpestai pahian di namar sina marpestai ujungna lama petugas pajak mendapoton akka perdita tubagas nabi ima beritai ida potong masyarakat perdita di hamaka amangina di dokma anu ngali putuso pamareta iku marpajak ma perdita kubegi hami mamora roho inda tu perdita on hidup ibana mak bah tangholan nama mora au namora jong duau inda perditei tangholan nama mora mamora jong atong pajujur mak akka dia martam ninna naro pegawai pajaki tonga-tonga di banget perditei
Surat to kamu malisi. Aka artak kaseboto hamu na morajong duau. Nina paditai. Alana adong do artakku naso hasuhatan. Dito ngatong ali padal di nguluku. Surat toma. Adong do artakku arta naso hasuhatan ima. Holong doho las niroha. Dame doho las niroha. Habasaron haporsyaon halabohon dohot hatumano. Macailas rohaku mulu dibajak hamu inoni. Terlumobi mulu jupang si songoni di hamu. Bah, dang diboto halahibe naroi mandok sidohononna. Dang diboto be manuratto manang dia ujung ruar mana sida sejamu dipaditai. Ujung dari pikir pamarenta mak tinggal do tutu. Hidup ibana mamuseng asing ni na akan aku padogi jabukok berkauma. Do akan adong di bagasanna. Mulalong pe di boto hamu malang malukun hamu tubang. Tak pola adong deposito kudisi. Mulutung adong pe depositoku ngapasti honda pa jagi. Ninda ibana tupar pajaki. Kurian itu hata. Da pangomogurang do molo denggan gulut dari portibion. Pangomogurang. Molo denggan gulut dari portibion. Cukup. Soburo hatta. Dame pikirata. Rohat tapi taruli di harajau ni di mata. Taruli di hanguluan saling lilingna. Ido asa ditangihon di bata akka alu-alutai ido pangomuan gudang. Asa dohonot tadi hamu akka amang di bagasan percupangatta do hata di bata di bagasan tikyo. Dia do skala prioritas nuaing di halomohon roham. Di perjupangamu dohok di bata di namar hadaula toko di tong-atongan di pardalan di ngulun. Totu pangoman gudang na pinasaha ini bata tu hita taruri hita di harajau ni debata taruri di hanguluas saling lileng na ido asa ditangihon debata ido pangoman gudang di hita di hangwaka amanginang rikot do akana asing rikot maca rikot jala ido nuwag na tabereng nang di bagas tikyon ala dirikot na di tonga-tonga ni aka keluarga di mana mata si hotang danahon tu badidion da badia masing majo alai patongon ni sono pungna alai rikot ida tayang sota dan da suburu pali di dio munaw jauna lamyas ala asa kutu bagas joro di dio ni namar lapatan adong situhuna nang dohonota tapasaha ibana tuhara jauh di batas sakabona imana dohok di batas menjadi ahli waris kerajaan Allah. Rap tertanam, rap hehe, rap mati dohok Kristus. Itu natahatai nari Sabtu ya deh. Anot teh masih pangan do di jam. Gitu? Pas pertanyaan mbak musim hari Rabu, ngeudak kamu alai. Kobar tu pangatung sekretaris Surya mak babulut te pata tu si dengan mamuludang pe rope lalaun nyari naneng dohonok kudisi juk do halak bata ku belum terdiri pahupuna anakna saya dong dope suara nyupung na do tulang na imada anggu pahupun ngamat jalogo aronna sedia jalo hamu kuari sok kuliah kuari tangalun huria guardi saya guar si baju-baju main damu sengon dang ngajalo guar kita daw alai guari di pamasuk tu harajaun di bata tubuhku hangoluan ino napas gak bisa kapona may ibana sa harajaw do di bata dang majalo guar jadi suatu ngarong pihita pasong ala sumalhon haruar sa 50 tahun bulang ka pahuputa de ina ndang bendos songonia de bulun nga sidung marsi pangano ni huro imada dunga be majalo guar be si Abigailon sian de bata berkite uriana daw guarnay may pasahat yan ni sanupunga sa tulang na sa nadik na sa kakak na ngaok yan ni taksong katulik kita ibayan guarna ilo pastori alay sa kabuna ibana dohot harajaon di bata
tertanam ibana alani i rikot di hamuna amang si hotang dohot inang do upung na di son maka rikoton imanakin pangomong gudang asa masuk ibana taruri ibani harajau ni dipata sahat rodi hanguluan na saring liling na idulah ate. Jadi marhitei bulu sempat dana kunan non siya bigay lor rupani i tarboto ibana terdiri museng ibana ilonok kon igojap pun bahasa bata idok di kalilang karismatik anggo hamu selesai na buah. Itu artinya kita menyalibkan Yesus untuk kesekian kalinya. Dan kalau kalatnya digojap pun dan diselamkan itu bertobat pasti dia juga berdosa. Jangan pajago-jago kita. Bulu ngalah kita tu karismatik, sasongon dah hebat kita rupani, di kita, gojap po kita di bayan di kolam renang. Tidak. Itu bahasa Persia di gojap pun diselamkan, deep kan? Ati yang siotang ati. Asa gorga di hamu, boleh sempat un nasi berarti dang di hari koti hamu, ngolu partodion na. Asa halak na makarikoton ngolu markadaunaton, takas ibana pasahatut tu harajau ni mata. Takas ibana mamemeon hata di mata ido hadaulaton ibadah disertai rasa cukup. Amin. Isi. Kepada mau nala hari Minggu kita marpesta nama. Boido amat tasihotang lakinya te. Sihotang duhu biar nama katayo. Kos marohata te tanikmati ma dangarong tembak menembak isin di mana. Ronakin tungan ama dong aku najagunakin atanya dia te. Si sambulu harwon ya rohani akagorama kan idot nasida guarmu do hupangasahon paher bang ma ido jala ido neng merengot di bagasan ulok nyak katrupukon guarmu do hupangasahon ba boleh petongan do amat tersihotang do MC man do itebak pehita dalam arti bapak kilalahum ma boleh pasahap itu hoisi ditodok korban ini istilahna hamulate humay na iberet tordilin waing boleh pasah tomui berarti adong panguman nulubi pamerengan ni tuhat tamar hit banitia ada yang ngamang siotang dia mang siotang nang mula go oh jong amang satokin nah oma mang siotangi asa boto muna undangan nonton hidup panitia unin kan ah nilabung nei amak tak itu para tahun mak ulung ajonok tak itu para tahun bah narohako lambang gerbang nih lancar nih anang dohonok tadi pesta hari Minggon tebu mahadi hadeta anguna kita yang songoni yang masih otang tebu maulus ta artinya marulopolo pita unang juta pikir rupani i nadong akka persoalatta nadong rupani akka utang piutang nadong akka nasolot di bagas rohatta alai tatu cuma fokus majohita di tonga-tonga ni pamujioni dan we can know manotor rohina nadong diho pasaha ulusat tama akka natuat-tuatta salelas niro hadi adong di soloton majohodohon na tabi may idok na di kebaktian bagi nakina mang kito para tahun nami to para lalu dulusi akka pram ara istilah nakin madokobi maul kan na mendahului, na merancang, memprakarsai perjongjong di bagas coroon. Dan tinggal dututuno ni, ay tak biha tahu depan na sidang melewat. Beda tu, di sini foto saya. Na tinggal di, artinya neng berewat tata fokus soba unang adang beri tarupani. Ayah rupai, boleh pelulusan nak prakarsaon. Etor dia na benni. Serong nunduk songoni. Ay naruhat kurak songoni be, pamikirat tadi tonga-tonga ni akadamar hadaulaton. Lima tutu. Asa tunglas rohan gajang umurnya ka amok ta inok taon aka pramakar sao di sudi bata ulusi matutuna sida asa tung terpasu-pasu nguluta di tonga-tonga ni portu ido aka hadaulaton ati amang sokotang ati bangga bekam uli bekam ala dang nilai ni ulusi alai tapasahat hata ini bata neng dohonota di bagasan terpukul mardongan sabam niro akahalak namar hasabam nuruhado namar hadaulato do mampu napatupahoni mula dong do pesuara na sumbang madok rupani ini dan itu inna
Berarti orangnya itu memang belum marhadaulaton, belum marsahabam niroha, belum merasa cukup. Ala dibereng panitia donuai, partikian ni lungabe tikinabe. Rasulin doktornya kainuk ku parare kami so tikini, ona tahu doraya pisongona, tabu pakilalaku sabang, pakilalaku kan. Pendek ceritana tikiaka ona tahu noma. Manang tiki dia mau menni alai hatane akan tua-tua haruar dorupani. Ai dah tori kita na julika martobari di kita berbeda di kita ba minta apa mah kita ba ngame tua be kita inna udok bah mau lihat mah di hamu kainong rawau habi ngame tua hamu niku nah neng dokonot tadi sih kita menyadari waktu ini sangat singkat unang alani waktu na singkati gaya bertobat tidak daw unang ala anuk sesuatu gabi bertobat daw alai ikut do memang sadenggan na tiki i akka partikian na pinasai di mata tapak kinoni sadenggan na idok kahalat na marhadaulato unang marmiyam dia ka partikian jala unang marmiyam dia kahata unang marmiyam dia ka tindakan walaupun tindakan itu ada risiko di situ nang berengotak kana marhadaulaton akka amape takasma marhadaulaton persabab niroha hitung-hitungan ni keluarga akka inape takasma makasabab pun makanguluhon nasabab niroha nakin cukup ya denggado unang pangido nakikurok unang pangido na pinarhagiot pangido ma nani haperluhommu tu dia patah. Jangan minta yang engkau inginkan, tetapi mintalah apa yang engkau butuhkan. Itu nabi. Asa di bagasan hademakon niroha hasabab pemana adongi napi nasahat ni dia batas dia nuai ditonga-tonga ni parumah tanggamu jalomai sabamau pas-pasolna melibak gadda duit soalnya kona di pengkot bahasa belas ya teh sapak ko bahasa gusagumi tu bari bani tawi tu bari bani lauti tagamo mude marparbui tiap ka partikian alani hurian itu hata rikot doa kana asingi nak ikut rikot alai anggo pangumuan gudangi dang harikot tonomu totu dang rikoti diho dohonot tama rikot do asa taruli hita di harajau ni di mata di tonga-tonga ni akap pangumon na gudangi songoli nang di keluarga dan lain membuat terdiri di bagasan tikion di pasu-pasu duhat taman nasida ya nak kono magudang diajar ni di mata gabe mendapot harajaun banua gijang saliling ibana mangudu di tonga-tonga di Purtibion narikot di ibana di harajaun di mata nah kita pe tarikoti mai di bagasan hadaulaton mardongan sabam niroha. Amin. Martang yang mahita. Muliate maliho ali Tuhan dihatam lang hubigi hami di bagasa tikion ala rodoho mangalehon pangomon gudang di hami na pungu di tongan di bagas coroon di hami na porsea diho ala di pangidoho hami asa marhadaulaton mardongan hasabamon asa unang holan hamorau portibi na hupikiri hami alaido mahamorau na siakoi tungima di ngulunami siap hari pasu-pasu mahami Tuhan di nama jalus sanhut na siapko pergugui mahami marhite-hite toddim toddi parbadiai asa margugu hami mangodu di bagasan akka habadiao di bagasan akka hangulu nasiak koi ari kok do taruli hami di pangomuan godang nasiak koi ali Tuhan disomba hami manangiak di tonga-tonga ni akka pakobasiun ni huriao to akatiki na mangihut jalai lokoluk akar ragam ni aka pasu-pasu perdangingon talumoi pasu-pasu parto dio turuas ni huriam dalam marulup-ulup huriau tu ali Tuhan
Saya martaba-taba aka bilangannya karuasmu. Narosian aka huria na marseraki. Romanopot huriam haka bebe bolang indau. Ima dinaung hujako kami marhiti tikting do tangi yang sadarion keluarga yang maname redok tapu bolon. Inang buru hasibuan. Rapdo tulu dadanat nasida. Tutudang apala sikop nasida jongjong di bagasa tikion. Radang rapdohot amanami tapu bulu diakka ulaon na sangat terbatas. Narosian huriam HKBP Indrapura, Resort Indrapura, distrik tebing tinggi Deli. Pasu-pasu matuhan keluarganya amanami dan namion. Lebih ruas na bertumbuh, nama gudang manasida Tuhan. Di tonga-tonga ni hadaulatun nasida. Di tonga-tonga ni sabam ni roha. Boy nasida rapdohot kami ruas ni huriam HKBP Bonang Indaw. Maka sabab pun akan adong. Maka sabab pun madok mauliate di saluhut akadenggan di basam. Songolinang akka ulaon mana sepatu paun ni huriaon dia akka kebaktian wik do kategorial do akka sermon saresot terlumobi panitia tahun kesehatian namar dala do namar rabot di Botarion songolinang pesta gutilon na sepatu paun ni huriam HKBP Bonang Indaw dan ni hasuhuton ni wik Jerusalem dohot salu akka wik na adong di huriamon asa mangarali matuhan hami saluhutna. Asabuhi kami Tuhan menikmati harajau banua kita merhiti parsobaun nami di hari Minggu naneng roon. Pasu-pasu ma Tuhan. Sudi akka panitia. Nanya mudihon niya manami si hotang. Rabdohot akka pengurus naong. Di babakit huriaw. Margugo manasida Tuhan. Na iparguguan nito dimtor di pada dia mangaramoti. Mangodihon saluhutna. Akka ulaw ni talumubi di akka perayaan songoninang ibadah na parjolo ali Tuhan tuho mau pasahata minang karuas ni huriam na maringo di akalas ni roha di akka ulang tahun hasosorang songoninang hotripe di akka tikinasalko songoni Tuhan nang akka ruas ni huriam di naong martupol di ari natuari buru ni amanami hutahayang tingkam masaluhut na tutu salu ulau ni jala jakatik kinenengro pasu-pasu muma anak do buru ni huriami di huriam HKBP Jalan Jenderal Sudirman Medan ali Tuhan pasu-pasu ma natorasna juluani masudia kasakap na uli Tuhan asapun na terpuji jala marmulia di saluhut akka ulau nana yang sepatu paun ni hasuhuton bulun para anak dohot parpur songina karuas ni huriam Tuhan akan managam harowan tuho mahu pasahata mi songoni nana yang tutu di bagasan akka di bagasan pergumulan ni naswarong do pihak kaidat dana naso diliti adorna tuho ma Tuhan pasahata ko mana hupuji hami tok mahami Tuhan marhadaulatun mar sabam niroha laho pai mai mahon akalas ni rohai siat tangamu naung dipahir bakku hamid tangamu Tuhan la aho masuk-masuk nali Tuhan songoni na karuas ni huriam na di bagasan akka na hurang hahi pason na dirawat itonga-tonga ni bagas songoni nang di rumah sakit tolong mo bisongon na hubiki hami na hujaka hami di warta sadarion nyonya tesi tohang murusihan sanwik Nasaret amang tesi morakir burung munti sianwik Bethlehem dohot amang ngerji hutangaul buru sida balok wi pratana satu bagasatikion dirawat di rumah sakit Mitra ali Tuhan tangamuna sun gugoima surduk kuma Tuhan tangamilao mangubati madaoni akan amar sahid jalan waing hami pinuan di bagasan bagas joroon tangako kay makaruas ni huriam nang pasahaton akka pelian ucapan syukur rohot naneng si pasahaton ni huriau takatik kinamangiwot ramoti jala pargugui asa toto kami madabot akka pasu-pasung akka panguman godang di harajong songoninang di bagasa ti ketutunang pasahaton ni huriau memerhiti na posong padidion na badia tu sahalak danak ni keluarga nama nami si hotang atong ramoti matuhan dadanakon masuk tu harajongmu
asa parjabbar ibana di hanguluan na salilin nililingna tong paborhat na Tuhanak ka ruas ni hudiamon tuak kaulaon na sa minggu 7 luanon naborhat ni holong pinaborhat ni jal di pargugu ito dim to di parbadiay ma marhubas mangula dia kaulaon na marragam pinuji maho Tuhan ola niyon saat rudi saliling nililingna. Amen. Urian itu hata tapasa ma peliatan apa duahon soalina persembahan khusus tuha perluan di rangkaian ulang tahun do pesta Gutilon perayaan Natal doho tahun baru. Tapasa ma ditikina marede hita menguji tuhata sebuku ede 540 sada namulak Cisusi. Jesus,
Urian itu hata tuang sahak mahita tu sakramen padidion nabadia tu sahalak yanakon ni huriata. Alani masuk mahita tu acara padidion nabadia ta paradima edeta ta puji matuhata siabuke di nomor 146 ayat sada dohot ayat 2. Yang mahita alia manami na di bandua gijang narodoham itu julum mabuan dak danakon saya si maroham jaloma nasida gabi anakomu paso-paso jala para gugui manasida mangyahi hanguluan sugot marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jong-jong mahamuna toras di hudulamu. Atong hamu dongan nama buah danak sididionon tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tulia portibion ninda madok akasisianna pure hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni de bata ama dohot anak dohot tod di parbadia ajari hamu manasida mangararuti saluhut na hutonahoni tu hamu jala ingot mah sai na dong anakku lo hamu ganu pari rasi rasaru ajal ni hasianganon manang isi na porsia dohot didi didapotan hanguluan alai na soporsia hona sugut taingon hamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus adong ma akan nama buah danak tutuhan Yesus asa di jama ala dipicang akasisian nai manama buah ni jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma loa samuma akada danakiro tuau unang orai hamuna sida ai dia kasih songoni do harajau ni debata na tutudu na hudokot tu hamu manang ise pe songon so anggo so songol danak ibana majalo harajau ni bata dang bongot ibana tu si dungi di haul ma akada danaki dape homatangan na tu nasida mamasu nasida atong di hamuna toras hati dakon hamu majolo ha porsia otai au porsia di Yesus Kristus atu banaturu dung ditanom isi maibana pemula sogo tu tanaon au porsia dito di parbadia atong alusi
hamu mahatana husukutonon. Na parjolo di pangido hamu nuayang di dion dan ako tubagasan na ni hapor siya muna. Na paduahon beha na olo do hamu mamudai yanak komunaon asa dipoto jala dihutun nasida hatani debata. Na patuluhon na olo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu parguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasaha manasida tu debata marhiti-hiti padidion nabadiay. Ali Abigail Felisona Manik Sihotang. Udidi mahotu bagasan guarni bata ama, dotu bagasan guarni anak da Tuhan Yesus Kristus, dotu bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata ma ho di hamot mon tuhara jauna, radno satro di saliling nililingna. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanai marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat kami dak dan ako tuho jala di jakoko na sida gabi anakomu marhiti-hiti padidion na badie. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasi dari tanah on. Jala gabi paniat di hanguluan saling liling na. Asimaroham doho di natoras ni dak dan akon. Separ gogoy jala ajari nasida manugunog dak dan akon. Asarap nasida taruli dia ka arta ni harajomu. Ali aman namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajonmu say saut malomoni rohan di banua tongon na di banua gijang. Lehoma tuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songo panisa nami di dosa inongan namar dosa tuhami. Unang hami tugio tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay horo na puna harajaon. Dota gogon. Rodi hasangon sariling-liling na. Amen. Jongjong mahita saluhutna tapuji matuhat tabarhiti bukede nomor 146 ayat 6. Lakon ayat sada. Pilihan nata papungut adupan ni debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut silolehon na ringa doho nasa ulibasan na mauliutus. Pasat hami masyan na nilihom itu hami pilihan nami itu ho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasyang hami pilihanon. Pati buluhon harajaw mo ditong atongan ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalam hutad dah hami gudang ni silolehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho.
parhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang, lehomatu hami sadarion hanguluan siapari, say samarusa nami songon panesa nami di dosa nidongan namardusa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur horma damena tutodim. Ya, di hama manginang kalau petung masih jalan kita nabui may alay sa tokin mangulon rajongjong mahita sa luhut na. Hurian itu hata di hama manginang songoni sudi hita na pungunuayang di bagas joroon nunga sipul saluhut na pamujud tutu hata di minggu sadarion sudi hami parhuwas na marhuwas di bagasan ibadah na padua honon mando mauliate di parcu pangata di harota di bagas joroon sudi mahami pasahaton tu hamu amanginang selamat hari minggu marihita saluhut na Selamat hari minggu. tu hata mama masu hita. Amin. Horas. Horas.